Sut i lwytho'r dogfennau sydd eu hangen ar gyfer eich adolygiad credyd cynhwysol? Mae'r fideo hwn yn cynnwys sain, penodau ac is-deitle. Pan fydd eich cais am gredyd cynhwysol yn cael ei adolygu, bydd angen i chi ddarparu unrhyw ddogfennau rydym yn gofyn amdanynt. Mae anfon eich dogfennau ar-lein atom yn gyflym, yn hawdd, yn saff ac yn ddiogel. Ddywelwch y dogfennau rydym eu hangen wedi'i restru yn eich restr o bethau i'w gwneud cyfrif credyd cynhwysol. Bydd hyn hefyd yn dangos pryd y bydd angen i chi ymateb erbyn. I anfon eich dogfennau, dewiswch weithred adolygiad cais o'ch restr o bethau i'w gwneud. Yna byddwch yn mynd i dudalen gyda gwybodaeth ar sut i lwytho'r dogfennau. Ar ôl darllen hwn, dewiswch dechrau. Yna, ewch i'r dudalen lwytho. Ychwanegwch y ffeiliau y mae angen i chi eu llwytho. Bydd sut rydych chi'n llwytho ffeiliau yn dibynnu ar y ddyfais rydych chi'n ei defnyddio. Yna bydd y ffeiliau rydych wedi'u dewis yn dangos fel eu bod wedi'u ychwanegu. Dewiswch arbed a pharhau. Gwiriwch fod eich gwybodaeth yn gywir ac yna dewiswch derbyn a chyflwyno. Mae eich dogfen wedi'i chyflwyno nawr. Mae'n bwysig eich bod yn darparu eich dogfennau yn y ffordd gywir. Os byddwn nhw'n gofyn i chi anfon prawf o bwy ydych chi, bydd angen i chi lwytho lluniau o'r dogfennau. Os ydych chi'n llwytho pasport, bydd angen i chi ddarparu 2 lun. Llun agos sy'n dangos y ddwy dudalen swyddogol ac un arall ohonoch yn dal y pasport ar agor wrth ymyl eich wyneb. Rhaid i'ch pen cyfan fod yn weladwy. Os ydych chi'n llwytho 30 cerdyn gyda llun, neu fath arall o gerdyn adnabod gyda llun, bydd angen i chi ddarparu 3 llun. Llun agos o flaen y cerdyn gyda llun. Llun agos o gefn y cerdyn gyda llun. Llun ohonoch yn dal y cerdyn gyda llun wrth ymyl eich wyneb. Rhaid eich pen cyfan fod yn weladwy. Os ydych yn llwytho eich 30, bydd angen i chi hefyd greu cod gwirio. I wneud hyn, ewch i gov.uk a chwilio am Shared Driving Licence. Ar gov.uk, dilynwch y cyfarwyddiadau ar y sgrin i greu'r cod gwirio. Yna, anfonwch eich cod gwirio ato mewn neges dydd-lyfr. Dyma rhai awgrymiadau ar gyfer llwytho eich dogfennau adnabod gyda llun. Gwnewch yn siŵr eich bod yn defnyddio'r ddogfen wreiddiol. Ei bod yn cael ei ddangos yn wastad, nid ar ongl, gyda phob un o'r 4 ymyl ar y ddogfen i'w gweld. Bod holl gynnwys y testun ar y ddogfen mewn ffocws, a bod y llun wedi ei oleuo'n dda ac mewn lliw. Os oes angen, gofynnwch i aelod o'r teulu, ffrind neu rhywun arall yr ydych yn ymddiried ynddynt i helpu gyda'r llun ohonoch yn dal y ddogfen. Os na allwch ddarparu dogfennau adnabod gyda llun, anfonwch neges dydd-lyfr atom. Wrth ddarparu cyfriflen banc, llwythwch fel ffeil PDF. Cysylltwch â'ch banc os ydych angen cymorth i gael eich cyfriflennu banc ar ffurf PDF. Os ydych dal angen help i lwytho cyfriflen banc ar ffurf PDF, anfonwch neges dydd-lyfr atom. Cofiwch wirio'ch restr o bethau i'w gwneud a'ch dydd-lyfr yn reolaidd am unrhyw weithred neu ddogfennau newydd sydd eu hangen. Am fwy o wybodaeth am y broses adolygu cais credyd cynhwysol, ewch i gov.uk a chwilio am Universal Credit Review. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn. Rydym yn trin gwybodaeth bersonol yn ofalus. Gallwn ni defnyddio unrhyw un o'n dibenion. I ddysgu mwy am hawliau gwybodaeth a sut rydym yn defnyddio gwybodaeth, gweler ein siarter gwybodaeth bersonol DWP yn www.gov.uk/DWP
blaen slais siarter-gwybodaeth-bersonol.